Aneft-iyi ad ẓreɣ uqbel ad tbeddel axxam, helkeɣ nḍerreɣ, yak teẓriḍ ḥezneɣ fell-am. Aneft-iyi ad ẓreɣ uqbel ad tbeddel axxam, helkeɣ. A wi ɛelmen d acu telliḍ tettarguḍ. Kker ssinna. Tura ad tafeḍ ɣer tewwurt. D'accord, a monsieur. Fatima. Ssnit aya d tislit. Ay aḥṣam! Aql-in, aql-in. Yad ssinna, iyad. Ssalamu ɛlikum. Salam, merḥba yes-wen. Yecbeḥ waya. Awah, cwiya-t kan. Cwiya-t kan. Xaṭi, lɛali-t, lɛali-t. Ṭṭef akka. Ṣṣeḥḥa u lehna. Ṣṣeḥḥa. Abadwiya. Kra d yaban daɣen? Nni d argaz, nekkini d kečči. Ad ɛin Rebbi. Ɛla xir, beslama. Ɛla xir. Ssalamu ɛlikum. Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. D acu ara ken-d-awiɣ? Awi-yaɣ-d lmunu. Kečči susem. Awi-yaɣ-d yiwet n lpizza. Anɛam. Beɛḍelṭa.